Bueno, estamos revisando esta lavadora de la marca Easy y vamos a ver porque tira agua y se escucha como avión. Ya no quiere lavar. Ahora estamos viendo cómo se desarmó la lavadora Easy. Estamos preparándola. El problema de esta lavadora es que el retén de la tina se dañó y entonces toda el agua estaba entrando por aquí. Los valeros pues se echaron a perder y bueno, la tina estaba pegada y aquí podemos ver todo el daño. Miren, aquí estamos ya probando la lavadora. Miren, aquí está. Ya está funcionando. Casi no se percibe el ruido ni para centrifugar. Entonces, listo. Ahí está centrifugando. Ya no se va a escuchar como avión. Suscríbete a mi canal y nos vemos en mi próximo video.